ХӀокху дуьнен чохь вай цхьа Делан ши лай валор ву аьлла-кх Далла хьалха, вай хьалха а хьахийра. ТӀаккха ладугӀуш волчун, даг чохь вас йолчун, къинтӀера ца валуш волчун, дӀаала, цунна хаийта а. ТӀаккха цхьамма шена ца лоцуш, массарна а олуш, хьуна цхьа хӀума тӀедеача хӀума кал долу-кх долий, и хӀума кал даьлла бохуш ду аса. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь къежира аьлла, пайхамар асхьабаш, хьо стенна воьлуш ву, хӀай Делан элча, аьлча. Цхьа Делан ши лай валор ву Далла хьалха, элира аьлла цо. Цхьаммо цхьанне зулам дина. Я тоьхна хуьлу, я вийна хуьлу, я чам бохийна хуьлу, я рицкъ диъ хуьлу. Муха а бахьаница сийсазвина, эшна вина. Везан Дела, хӀокхо зулам дина-кх суна. ХӀокхунга шена дина долуш долу зулам тахана меттахӀоттий алахь аьлла. ТӀаккха Дала эр ду боху, дан ма дац цунна цхьа а, хьуна дала дика дисина вац-кх иза аьлла. ТӀаккха хӀара шен къиной мохь хьаэца алахь эр ду боху цунна, эцу дийнахь. ТӀаккха Дала эр ду боху, хьалахьажахьа хьайн шен лай аьлла. Хьалахьожур ву боху, хӀун го хьуна? Делахь ма чӀогӀа ниӀмате, жовхӀарех, детех, дешех кхелина. Ялсаманенаш, гӀаланаш гуш ю-кх шена эр ду боху. Уьш юхкуш ю ша эр ду боху Дала. Уьш эца ницкъ хьенан кхочур бу, везан Дела, эр ду боху. Шен вешина гечдинчун мах и бу юкъахь лелаш берг аьлла. Ша шен вешина гечдина-кх эр ду боху. Ша шен вешина гечдина-кх аьлла. Вай мах хилла-кх эр ду боху. Хьан вешин куьг лаций ялсаманаш дӀаволу аьлла. Шен вешин куьг лаьцна. Дала цу дийнахь эццехь вовшийн къинтӀера догӀур долуш ду-кх вай. Доккха хӀума дац и? И де тӀекхачале вовшийн къинтӀера девлча, мел юьхькӀам хир бара вайн, барий? Соьга олу, оьхьаза болчара, гергара болчара олу, ахь и къинтӀера бовлар, вовшийн дукха дезар, и ма дукха хьо хӀуъа теннах лаьцна дуьйцуш валахь, хӀуъа тема юьйцуш валахь, и юкъа ма Ӏутта ахь, олу-кх соьга массара а. И лозу-кх сан даимна, и лозуш ду-кх сан. Вай вовшийн дукха деза лаьаш, вай вовшийн къинтӀера довла лаьаш, и лозуш ду-кх сан даимна, цундела хьехадо хир ду-кх аса. Бахьана карадо-кх суна, рузбанехь хилчий, тезетахь хилчий, цхьаьний сакъоьруш охьахевшина хилчий, сан лозу-кх и даимна, цундела хьахдо-кх аса и. Со нийса ву аьлла хьахош дац аса и. Вай вовшийн дукха дезаш хилахь, валлахӀи, вай леггера бета буй, и нисбичий, ноьда нисйичий тоьар ма ду вай ялсаман даха. Сан къамел дахделлехь, къинтӀера довлалаш суна, ас дехар до шуьга. Вай бета нисбича тоьар ду-кх. Вай хӀинццехь вийцина волуш волу Ӏумар асхьаб, Дела реза хила цунна. И веллачу хенахь гӀенах гина-кх цхьанна. Дала хьоьга хӀун дина аьлла-кх цуьнца. Ша иштта гӀенах шена гича элира боху цо. Ас дуьйцуш дерг хьадис дац шуна, цхьана сахьабо дийцина дийцар ду, суна кхано тӀе сообщенеш яийтахь, бух буй цуьнан бохуш боху ас. Сайна хаза дела дуьйцуш ду ас и. И Ӏумар гӀенах гира шена, Дала хьоьга хӀун дина элира ша цуьнга. Ялсаман вахийтина ша. Муьлха Ӏамал тоьлла вахийтина? Бераш дара хьоза лаьцна и хьийзош аьлла. Ша и хьоза шена дохкайша аьлла, мах дӀа а белла, хьоза хьа а эцна дӀахийцира, и бахьана долуш Дала ялсаман вахийтина ша. Вай Ӏумар, хьо-м Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дин Ӏумар бахьана долуш лакхадаккха хаам баьхна доӀанаш динарг варий? Хьо паччахь вахчахьана хьайн кийра ца бузийнарг варий? Иштий бусулба дин гӀо динарг варий? ХӀоккхур белхаш бинарг варий? И хӀумаш стенга дахана тӀаккха, элира боху. Уьш шена ялсаманехь даржан мулкан ду-кх, элира боху цо. Вайн ялсаман даха-м вовшийн дукха дезачий тоьаш дай, вай вовшийн мача йилчий тоьаш дай, вай вовшийн ноьда нисйичий тоьаш дай вайн. Ӏамал-м вайн цигахь даржан яй. Дала вовшийн дукха дезар лойла вайн, Дала ялсаманаш дахар лойла вайн.